Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy e nu sta li em direto, bo ki sta ta txiga gosi li, ba ta dexa bu opinião na comentário e odja ti tempo pamodi certamente nu pode fala algo ki ta interessau ki si bu ka acompanha e vale pena, ok? E ya, hoje é ki dia? Hoje é dia 17 de janeiro. Antes de mais, N kre da tudu algen boas festas, quer dizer, um bom ano já agora, boa festa. Dja sa ta termina, dja sa termina, fim de ano bai, Natal dja, Natal dja bai, fevereru ta ben logu ku karnaval. Nton já já é karnaval, pessoas. Bom, pronto, nhos ba ta prepara nhos trajes pa nhos sai pa nhos desfila. Karnaval tanbe é senpri un époka di festeju i alegria, ok? Bo ki sta ta txiga gosi na live, interaji ku komentáriu, fala abertamenti, bati papu. É un spasu undi ki, ah, sen papa na língua nu ta fala frontalmenti, ka simenti ta responde nhos kistons ô nu ta komenta algu, asuntu ki nhos pode dexa li pa nu fala. N ta interaji ku nhos más diretu, ya. I N tanbe kre agradese tudu pesoas ki ten stadu ta suporta nha projetu li na YouTube. Es dia N ka ten postadu na alguns, alguns N ka ten postadu vídius, mas pamodi N sa ta pasaba pa épuka di Santa Amaro, N ta txeu turbulénsia i i filismenti ô sei lá, infilismenti pa muitus, dja tirmina. É époka ki Tarrafal ta sta xeiu di imigrantis, txeu pesoas ta ba vizita, txeu pesoas ta bai. Pelu fatu di Santa Amaro ta bai pa igreja, pelu fatu da festa em si, pesoas ta bai ta ba divirti. Pesoas ten txeu kabuverdianus tarrafalenses, sobritudu ki ta vive na stranjeru, ki ta ba sta la em masa. Es anu fika muitu kontenti ku masa di jovens ki ben pa féria. I ta oja logu ma Tarrafal ten un komunidadi joven mutu grandi na stranjeru i odja tudu kes maltas foi senpri foi foi agradável sabe ma es sta ku vida i ma es ta pode ben pasa féria isu é gratifikanti ka simé? Ya, N kre felisita nhos tudu tanbe i da nhos un mensaji di prosperidadi ki es anu ki sa ta inisia pa ken ki inda ka resebe es es palavra di prosperidadi pa ser un anu bunitu di muita lus, ok? Lonji di kuzas mau i nhos aspira, nhos pensa na kuzas ki nhos kre, kuzas puzitivu ki sertamenti. Ok, dja ben odja alguns komentariu ki sa ta txiga. Nu ten li Ruben Vaz ta fla igualmenti manu. Primeru, ok, kuzê ki sta fladu? É modi Ruben, ok, ser ben-vindu li a live. Bo é primeru pesoa a komenta, N ta agradese, ya. Nu ten más un komentáriu di Mel ta fla, Aé forti gana ba festa Santa Amaro, debe ser memu sabi. N ta ben na verão. Oh Mel, verão tanbe na Tarrafal é sabi, ok? Verão é sabi, bu sta konvidadu pa ben pa Tarrafal. Porta senpri abertu pa nhos tudu ki ta ben, ok? N ta agradese di já bo ki sta ben komenta, ta dexa bu bu komentáriu, isso é inportanti, ya. Olha Lilian, ei ami é primeira a da like tambi ya Obrigado Gomes, obrigado, continua ta da kel suporte, é é motivante, N ka ten otu recurso pa pa N fla ma sa ta fazen ben, é nhos comentário, nhos reações ki sa ta fazen cresce e ki sa ta fazen acredita nesse projeto. É certo ki es projeto já é gosi é ka so di meu, e kada vez más ta fika más ka di meu más inda. Nton el ta torna universal. E N ten un projetu ainda más universal, mas N ka sabe si es anu N ta inplimental ou modi, mas prontu. Dizeju é ki ser es anu e é senpri bon. Olá José Tavares Moral, obrigadu José pa pa es komentáriu, é senpri insentivanti sabe ki nhos sta di kel ladu la ta apoia e aplaudi es projetu. Vladimir, sodadi Tarrafal mesmo, N sta txeu tristi pamodi N ka pasa festa Santa Amaro. Epá, é mesmo dia lamenta, mas odja, sempre ten oportunidadi y Santa Amaro, enkuantu nu sta ku vida, nu podi ben pasal y e ta djobe pa nos tudu, ba ta basta nu ten fé. Y é un pesoas ta rispeta txeu, pesoas ta rispeta txeu. Un santu di milagri. Nton, bo ki sta ta pasa momentu di dizafiu, reza, poi fé ki Nhu Santa Amaru ta tra-u di kel momentu difísil i ta faze-u ser filís, ki nos tudu nu krê, ô nau? Mi era kuzê ku sa ta ri. Luís, força jovem. Obrigado Luís, ser bem-vindo à live. Continua ali, ta faze bu comentário, tra sugestões, faze questões. Nhos ki sta, nhos ki kre faze algun questões pa mi, Bate papu ta sirbi pa isu, ok pesoal? Nhos pode sta avontadi. Ermelino fla, N ta gosta ki bu konvida bu irmon pa bu live. Epá, dja indiferenti, fogo. N ka sei si é pusível, N ka sei si é pusível, N ta pensa, klaru, N ka sei si é pusível. I sa ta fika mesmu pertadu. I sa ta tirmina di férias já já. N ka faze-l inda. I já já e ta bai, acho ki es simana li e ta, e ta, e ta viaji. Nton, sertamenti ka ta ser des viaji otra vez. Mas, Ermelindo, obrigadu pa sujestons, ok? José, N ka intende kuzê ki bu fla, mensajen paga ou okultar. Agora pessoal, kal ki é asuntu di momentu, kuzê ki es sa ta faladu, mas nhos faze nhos kiston, nhos sta avontadi. Bate papu é é sen un titulu asin da konversa, mas é abertu, e pode ten várius kontiúdu, ya. Ideia di kel live li é si, ku kel ku kel kuadru li, bate papu. Ta Cabo Verde sa ta ten uns friozinhu pessoal à noite, sa ta sa ta faze uns friozinhu. E friu mesmu ki é ka normal, sa ntende? Imajina 15 grau pa li, se pa, é ka fásil sta nes situason. Nos ki é un téra ki txeu kalor i pesoas ta prokura nos téra pamodi ser pa se kalor, pa se ténpu ka tãu kalor, mas razoável. I friu pa nos ki ta vive li é un pikininu é txeu, intende? Ermelino fla, Dja es pega kes português ki mata kel kabuverdianu. Ya, N sa ta kunpanha notísia, Polísia Judisiária dja fala sobri kazu, ya. N ta, N ta spera ma justisa ta ser feitu i ki família di, di es jóven i amigus ten un kons, ten un, ten un konsolu, ata es ser filís, bu sa ntende? Pa é ka fásil perdi un jóven alegri, un jóven ki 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 inspira txeu algen i ki da txeu alegria pa komunidadi undi ki el ta vive tantu na Fogo undi ki el ta fazia parti di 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 grupus muzikal tantu di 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 se amigus tanbe komu igreja bu ntende nton bu ta odja ma é un joven ki era ki é txeu solidáriu é txeu voluntáriu tanbe i i Mas si kazu ten un sa ta ten un kiston puzitivu ou nen tantu, sa ntende? Pamodi dibati kiston di tipu, fala kiston di tipu, pa é ka nunka nunka é ka agradável, nunka nu ka ta kre ben fala sobri kel tema li, sa ntende? N ka ta N ka ta dezeja pa nu fala sobri isu. Ruben fla kel-la é psikolójiku mo. Mel fla sobri asuntu Giovanni. Epá, é un asuntu ki sta ki sta populariza undi ki ten komunidadi kabuverdianu i purtugeza, sa ntende? Pamodi kazu kontise na Purtugal, é ka primeru vez ki kazu du tipu sa ta kontise. É sertu ki es kazu sa ta ten más barulhu di ki nunka, sa ntende? I povu dja uni i kada un sa ta fala, sa ta da se opinion. Mi ka a favor a uns a uns forma di pensa ou a uns forma di reaji di sertus pesoas, bu sta ntende? Sobri es kazu é delikadu, é sertu ki nu ta kre ten presa pa pa ser pa ser rizolvidu, ma N ta kridita ma na na justisa, N ta kridita ma na na justisa i N ta apela tudu pesoas pa Pa poi serenidadi, bu sta ntende? Pa poi serenidadi, pa ka odeia pesoa, pamodi odiandu pesoa nu ta ser talvês igual ô pior di ki pesoas ki kumete kes tipu di atu, na sentidu di, ya, o fatu di kel disu sa ta kontise i odia komunidadi jeral undi kel-la kontise, ki nes kazu Purtugal, bu sta ntende? Purki kazu di tipu dja kontise na nos país, nu ten kazu di asasinatu a sangi friu, nu ten kazu di di sikuestru, kazu di, sei la, un várius tipu di kriminalidadi ki ta kontise na nos téra i kumitidu pa nos povu, pa pesoas ki ten nos nasionalidadi. I kila, nton, ta podu nos tudu kauverdianu na mesmu pratu pa nu ser julgadu di des forma. Nton, N ta kridita ma ken ki kumete isu é algu individual, é kel pesoa ki ten prubléma, é kel pesoa ki faze-l. Bu sta ntende? É kel grupu di pesoa ki ten prubléma. Nton, é ka é ka korétu nu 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 julga, nu aponta pa komunidadi nu todo. Bu sta ntende? Nu akuza un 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 komunidadi komu Purtugal, ki ki é un komunidadi, kerendu o nau, é é sta txeu ligadu a Kabu Verdi. Bu ntende? Nu ten un ligason ku Purtugal txeu. Purtugal é kabuverdianu, ka se si nhos repara, anos é copy paste, kópia, kopiá kolá di Purtugal. Kerendo ou nau, nu ten kel mesmu forma di ser di purtugês. Bu ntende? Si nhos djobe dretu, nu ten isu. Pamodi kuzê? Pamodi nos nu foi kriadu pa es. Nu foi domestikadu na altura ô kuma ki es ta uzaba lenelijadu talvês di igreja katólika. Nton nu prende txeu ku purtugês i kel-la nu ka afasta di el, kerendu ô nau nu ka afasta. Nton aponta dedu pa un forma di ser di un purtugês talvês nu sta ta aponta dedu pa forma di ser kabuverdianu. Kel-la é nha vizon. I nton Kada pesoas ten se opinion sobri isu, pa ta nton é akonselhavel nu respeita opinion di kada un, si nu tene di nos pa nu da, nu da, bu sa ntende? Mas sen ofensa, ya, sen odia, pamodi un pesoa ki ta ten ofensa, ki ta ofende, ki ta odia é pior o igual a ken ki ta komete un krimi bárbaru. Epa, acho ki já falei dimas. Só N ta agradese nhos tudu. N ka sai si nhos ten algun kuza fla sobri ki N fla ô ki N kaba di fla. Di forma espontâneo N sa ta fala i sen kuma ki N ta fla-u, sen priparu. Bu ta ntende? N sa ta fala un kuza sen priparu, nton di forma espontâneo N pode sen komete algun ekivoku. N ta pidi diskulpa pa isu. Nos é ser umanu, ya. Sô ki ten erus ki é ireparáveis. Nu pode dialoga, diálogu é inportanti, ba até bu pode falha ku palavra, ma ten atitudi ki ki bu ka ta pode volta tras, tipu atira nun pesoa, tra-l se vida, kel-li é un atitudi ki bu ka ta pode volta tras, bu sa ntende? Un bala disparadu e ka ta volta, ba até e ta atinji se alvu i e ta asasina pesoa, é un vida partidu, é pai i mai i filhu ta txora, bu sa ntende? E lágrimas ki kai ka ta volta más. Sangi diramadu si foi dimazia bu ta perde bu vida. Sa ntende? Uh, yeah, é isso. N pode fala algu gosi di inkoretu ou algu ki N faze, N da un lapsu tantu na forma di fala ou ke, i manhan N ben N kuriji-l. I pesoa ki odja es vídiu ba odja manhan ta fla, nau, onti e fala si, ma oji el ta kuriji u ki e fala onti. Nton para, nton ker dizer ki e rekonhese se eru. Mas imajina bu bai bu tra vida di un joven, manhan bu rapende di kel atu ku faze. Oji bu tra se vida, manhan bu rapende di kusa ku faze. Ka ta da pa volta tras na kela, ka ta da pa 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 bu dal se vida di novu. Bu sta ntende? Bu ka ta e e ka ten isu, ka ta konsigi. Ya. Nton nu pensa antis di nu toma atitudis, ka nu aji nada nunka di kabesa asi kenti, di momentus di euforia, bu ntende? Kila ka bon men. Olá Sofs, olá Tomás, nhos seja bem-vindo. Ok pessoal, N ka sei si nhos tene alguns outros questões pa nhos faze, nhos pode sta à vontade, ok? Enquanto N sta na live, N ten ki sai di aki bokodu, ma bon pa N sai pa N toma banhu, pa N toma banhu pa N sai. É kel mê. É, N kria flaba pa N toma banhu, pa N sai, ô pa N sai, dipôs pa mi N toma banhu. É asi. É poezia, pesoal. Play, olá, tudu bon? Es ba kunpra pilha. Kel kuza la. Na sukupira N ta atxa. Ok pessoal, uh, dja nu sta ta fika ku 15 minutu. N ta agradese nhos tudu ki, ki partisipa. N ta konta ti 10. Si ka entra nun komentáriu, N ta sai. Ok, Mel ta da sugestão pa N toma banhu pa N sai. Ok, Mel. Ma é sai rápidu, N ka sta ta dura na rua. Ok pessoal, N ta agradese nhos tudu ki komparese nes live, ki komenta, ki da nhos sujeston, ok? Nhos kontinua ta ta apoia es projetu, é senpri gratifikanti. Yap, one love.